Maingekko. Tallaca pintue, tallaca jendelae, taggonci pole saliweng tapi tamaka. Makkeda Abu Hurairah, "Iya di. Kega mola?" Tappa napoda kada kega mola. Naseng, "Iya mo mola tama, pintue mato mola tama." Nakapeko carana tabbukka, naseng iyanaro kalebihanku. Ulle tembus agagana mo taggonci. Wah, mammula Abu Hurairah naseng tau jago hayye. Makkedai onnae, melo go Abu Hurairah, lao pagguruko, tapi to majjanci. Lappessengnga, tapi upagguruko. Kada iyako engka wedding mubaca na de utama. Namo tabbukka, bettuanganna de utama, namo engka massau, de utama. Tapi iyako mubacai, tapi syaratna, iyako upagguruko lappessengnga, makkeda Abu Hurairah cocok ni. Ulappessakko, yang penting upagguru. Makkedai, bacai ayat kursi, ko mututui pintummu. Baca ayat kursi, ko mututui jendelamu. Iyako mubacamu iyatu de utama. Jaji iyatu idi sitongenna jalurta, ko meki mancaji tau salama, maka moega. Banyak jalur yang telah ditetapkan oleh Rasulullah. Idi mani bawang kega metola. Iyako passidekka metola, passidekka. Okkoki passidekka. Iyanatu ampai saya sering sampaikan ini, makkeda salama kasi-asiki assidekka memeng ni je. Aja tetajeng aleta sogi. Apa de natulle dapi passidekkata ko sogi ni. Iyako kasi-asiki na to massidekka, cedde mi abbere tapi maraja ni lainna. Pa iyako engka dita 10.000, tassumbangangi 5.000 ko to kasi-asi berarti 50% duita tabbereng. Iyako tau sogi na 1 juta dina na melo mabberengi 50% na 500.000 nassumbangeng apa pada. Iya. Jadi selama kita belum kaya, assumbang memeng ni. Iya, poro kasi-asi ka makkiro. Ya jaja takkeda mega nabbere tau sogi, cedde mopa iyatu. Iyako engka dita 10.000. Na 100 juta dina ero tau sogi e. Nappa massumbang 1 juta tau sogi e, nasumbangi di 5.000 rupiah. Mega mopi atu sumbangatta na alena. Makkeda na 1 ro juta cocok ni, tapi abbila persen ni gare. Ko 10.000 dita na 50% berarti 5.000 tassumbang. Iyako 100 juta dina tau sogi e, na memang berengi 50% siaga. 50 juta to. Na marenna hatu ko 50 juta ilau e. Makanya dari situ ulama kita mengatakan, riwettu kasi-asimu, macipimu, assidekkako. Nasaba de mulle dapi matu ko sogino, siladda no mola iyaro lalemmuro. Makkeda 50 mi sebbu dina nabberengi 5.000 hais. Maringa memang yabbere, pa makkedaki 5.000. Tapi makkeda itu malaika e na 50 ro persen. Dalle na nabberengi. Gitu kare. Idi tau sogi ko 50% meta bere na marendaki. Apalagi ko makkedani 10 miliar, nappa ilau 50%, na 5 tu miliar nabberengi. Nappani naturungi pusa. Iya, poko tau kasi-asi na 10 mi sebbu dina nakkadami 50%, maringan nabbere na madari lalo makkeda dalam anak bawah dia tu de to guna. Ya, makkiro. Makanya kadangkala dalam kehidupan ini, di saat kita susah, justru ibadah besar nilainya. Iya. Iyanatu ampai sakkae mabbilang persenmi, de nabilang ega. Makkeda sidi 5 juta de, makkedami 2,5%. 100 juta dita, 2,5%. 1 juta, 10 juta, 2,5. 100 miliar, tette 2,5. Persenna mi bilang, cuma iya ko 100 miliar, maega-ega, ko 2,5%, tapi pada-pada 2,5, degaga bedana. Begitu sebenarnya, namo tu passidakkai makkoto, tabberengi 5.000 na 10 mi sebbu dita, 50%. Iya ko meta sogi maccori na 100 juta dina, suruh mabberengi 50 juta nappa pada. Iya, jadi begitu sebenarnya agama, Pak Bu. Allah itu memberikan nilai. Kemudian, dalam masalah ibadah, engka tu napitte Puang Allah Ta'ala, Saya sebenarnya bukan mengatakan pilihan Allah yang memilih, tapi memang diistimewakan oleh Allah. Kita bahasa sederhanakan, maka napitte Puang Allah Ta'ala. Iya manenna sempajangnge selain sholat, iya ko sempajang perlu ka dua sempajang, hati-hati laddaki. Sempajang assara siba sempajang subuh. Hati-hati ki dua sempajang. Apa iya ko sempajang assara de tajamai, makkeda Nabitta sininna amala'na mappammulai moto lettu tama mangaribi cappu. Diputihkan. Tassussu maneng. Ko sempajang assara de nijama. Itu bahayanya. Iya ko sempajang loro de tajamai, engka mui appalanna sempajang subutta, engka mui appalanna passidekkata. Narekko sempajang subuh de, sempajang loro de tajamai, madosa tomi ha. Tapi iya ko sempajang assara de tajamai, salain madosaki, taddettoi amala madeceng itu siessoe. Itu bahayanya. Itu hadis Nabi itu. Yang kedua, sempajang subuh. Apa iyaro sempajang subuh nasaksikan malaikat. Itu kalau sholat fardu, di sholat fardu. Iya tosi ko sempajang sunnah, sempajang yang paling tinggi nilaina ko to melo maddekeng, yang paling mendekatkan diri kepada Allah dan juga dijamin, itu sholat witir. Tania sempajang tahajud. Saya sudah membuka beberapa dalil, yang paling utama adalah sholat sunat witir. Ko to melo mabbicara keutamaan. Makanya benar kata Nabi, makkeda Nabitta aja lalo na de mawitiri namo mani sirakang. Itu pesanna Nabitta. Jadi iyaro idi, Pak, tau de name magala massempajang sunna, iyaro witiri aja lalo tasalaiwi. Iyanatu ampai makkedaka, iya tapurana massempajang issa, massempajang sunna issa, sebelum rewa lao bolae, sempajang sunna witiri ini, kecuali tulle mui jamai okko bolata, makanja ko kui bolae. Pai ko sempajang sunna tu makanja kui bawa lao bolae. Okko pi bolae ni jama. Iya ko sempajang parellu okko tiha masigi e. Iya mi ko sempajang sunna ni lawi Nabitta lebih utama. Pa makkeda Nabitta, "La taj'al buyutakum maqabira." Aja mupancajiki buru longi bolamu, monroi bang matinro, de monroi massempajang. Makanja tu bolae ko yonroi massempajang, papole barakka. Apa iya je tu ko massempajang ite naturungi malaika. Turungi malaika, nasaksikan to malaika. Jadi itu ko to mabbaca Fatihah, nangkalinga tu malaika e. Mangaming malaika e tu. Apa iya tu onronna malaika e, kui langi e monro. Te, engkami malaika no okko lino dalam rangka tugas. Jaji de tu nano malaika e okko lino narekko tania tugas. Iyaro malaika e jagai ko wenni sibawa jagoi kessoi, ka parentami iyaro nano. Apa onronna tu malaika e kui langie. Cuma iyami nano iya tu kui parenta ko Puang Allah Taala. Engka to yaseng malaikat Sabaniyah. Engka tu malaika millau doang pi tena turung. Engka to malaika itu. Illau pi napenno. Engka to malaika okko memang ilino monro mattajeng. Nasaba tugas. Pada onna malaika ero na jagai wettunna esso, no e wettunna subuh, assara yonna ro narewa. Jadi pura assara, nappa rewa lao langie. Rewa istirahat alena. Iyaro malaika e matu meloi jaga ko baja ro kossoi, subuh pi nano. Nasaba liangi tu jaga ko wenni, liangi jaga kossoi. Pada mato polisi ero, pada mato tentara e, maka nangka tugasna gantian. Makkeda iyanaro jaga ko jaga makkoro, itu yang sebenarnya menjaga bumi. Idi e, ko to massempajang, nonroki tu malaika. Sibawa tau engkai jenne'na nonro to tu malaika. Nah, iyanatu ampai natikka kaladda Nabitta, jangan lepas dari wudu. Pak, itu tau engkai jenne'na toli naonroang, najaga malaika. Iya. Jadi, bahkan tau massikkiri itu de napaja najagai malaika itu. Jadi, ko meloki jaga ko malaika e, aja taleppa pole jenne. Aja taleppa pole ko sikkiri, makko to tu ko to mangaji. Iyanatu ampai tau panrita makkeda, iya ko massempajang ko, pakanjaki bacamu. Pakanjaki batemu jamai, namo de gaga tau maccio, nasaba engka malaika tu isi bawang makasiwiang. Makkiro. Iya to tu ampai ko to tama bolae. Iya to tu ibaca, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Nasaba engka to tu malaika. Kan makkiro. Apa iya tu bolae nonroi to malaika. Iyanatu ampai yatteangngi masserri tengnga benni, masserri ko wenni. Nasaba malaikat rahmat itu akan keluar ketika orang menyapu di rumahnya di malam hari. Itu dalam ilmu hikmah. Ko mabbicara hikmah tauwe, ipadde malaika e. Iya. Jadi aja tapadde malaika ko bolata. Iya ko setangnge wedding moi padde, jingnge, iyanatu ampai to mabbere selleng supaya de natama. Menutup jendela sebelum tenggelam matahari supaya aja nalokko bolae ko rewai. Setelah menyembah di sore hari, ko labu matanna essoe, iya ko rewai dena narewa lokko bolata. Nah, makkiro. Apa mega tu tau ko pole jokka, maderri matteru tama bolana. Sebenarnya itu yang paling utama, paling makanja, ko meki aman, ya ko to pole jokka, poleki pasae, poleki pallawangengnge, poleki assikolangnge, poleki kantoroe, to leppa jolo ko lego-legoe cinampa tudang. Purapi iyaro nappaki tama sekitar 5 menit. Nappaki tama mabbere sellengngi supaya de naccio jingnge tama ko bolae. Ya, pa tu bola itu maderri nonroi jing. Apalagi ko mettai. Taddot kamara tellumpenni de tonroi matinro, nonroi tu. Waju-waju igattung, okko kamara e naliwa tellungesso, nonroi iya tu. Ba itu jingnge ka makomi tu. Risappa onrong. Makana ajue nonroi, maka ega. Tapi aja tosi nakkeda, "Wah, engka maneng na tu jing okko," tidak, ndak usah urus itu. Apa iya tu nalai deceng, Pak, Bu, naitutu matatta. Kayak yang diutus sebenarnya itu untuk itu Nabi Syits yang diutus untuk supaya setelah Nabi Syits itu mata itu pandangan yang tembus dengan jin itu sudah ditutup. Sehingga kita tidak bisa melihat jin. Iya. Nalai deceng natutui pakkitae Puang Allah Ta'ala, ne deni rita ro jingnge. Apa yakini ita ya ro jingnge wae. Idi na tau liwa reppata. Iya. Tapi engka tu makkokkoe wita terkenal. Aga iya asenna indigo di? Indigo. Yang bisa merasakan itu. Sitongenna tu tau indigo, tau salah-salah aja itu. Iya, tau salah-salah. Depa nasukku iya tu najaji. Mestinna iya tu tau indigo mesi rewa pe malokko wattanna indokna. Mitampu pemeng. Sebenarnya untuk ditutup pandangannya baru keluar. Depa nasukku iya tu tau indigo, Pak, tapi justru orang indigo sekarang dicari. Apa iya tu mata ya? Mitutu itu. Makanya anak-anak itu kan bisa tembus. Anak biccu. Iyana tu ampai maderri maseleng indokna ko engka anakna manna cadidi sipabbicara dega tau nita, wah, liwa ni selenna indokna. Aja ta maseleng, anak-anak itu kan biasa begitu, memang dibukakan oleh Allah. Tidak masalah. Apa iya tu jingnge kan kita berkeliaran juga pada matu idi tauwe. Iyana tu ampai nasuroki Nabitta baca, "Bismillahi tawakkaltu alallahi la haula wala quwata illa billah." Iya ko to mabbicara ilmu hikmah, iya ko iya tu ibaca, lesse jingnge ko to melo lalo. Ko iya tu ibaca, iyana tu nadena to silleppo. Apa iya tu ko tau pura silleppo jicci matinro matanna. Iya. Iya. Jadi iyana tu ibaca, "Bismillahi tawakkaltu alallahi la haula wala quwata illa billah." Iya, iya tu ampai ibaca itu ko to me jokka. Ko to melo dio kan iya tu jingnge engka tokko wae to. Iya ko to melo dio to majjenne. Ajjenneki jolo. Ko puraki majjenne, namoto dio, de tona iya tu jingnge natama ko watakkalewe. Cuma mega to ko meddio de najjenne. Ke parenta majjenne, nomoro siddi me matinro, ajjenneki. Supaya de nagangguki setang ko to matinro to. Mega to tu tau baki tangan, asa naccia ni matinro, mataki aku pernah majjenne. Iyana marica na matakku, de na melo matinro. Tapi iya ko tau terbiasa tu majjenne, ko me matinro, cia to sia tu matinro matanna ko de na pura majjenne. Jaji pabbiasa pa alewe. Anak-anakku yang belajar di pesantren menghafal, pakkapala Korangnge aja takkapala ko de ga jenne. Saya baca kisahnya Imam Bukhari, bukan, Imam Muslim. Dia tidak menulis satu hadis dalam kitabnya kecuali dia sholat sunnah dua rakaat. Dan dia menjaga betul wudunya. Makanya anak-anakku yang belajar di pesantren, engka tu ko kitab Ta'lim Muta'allim, itu ketika orang berwudu kemudian belajar, majjenne inappa magguru, iya tu paddissengenna matu wedding napake, mabbarakka. Iya. Jadi mega tu tau macca tapi de nipake paddissengenna untuk alena mi. Ke degaga tercabut berkahnya. Jadi itanai iyaro anana'e makkeda, "Pekko carana iko de to mumacca wettummu ko pesantrengnge, massikola pada-padai magguru de to muringking. Kau tidak dikenal, tapi magi nengka macoako di masyarakat justru ilmumu yang dipakai, tapi iya idi de nipake paddissengengnge." Itanaiwi. Aga jawabanna? Makkeda, "Iya, iya, dewa guru narekko dewa jenne." Jadi ero paddissengengnge tamekko uissengngero, semua ada wuduku, kemudian saya belajar. Makkedai tau panritae, barakka'na jenne'e nassabari paddissengenna dimanfaatkan oleh orang lain. Naguna, pakkeguna tauwe. Jadi anak-anakku sebelum belajar itu memang disunnahkan untuk berwudu. Iyanatu ampai paddissengengnge ko to mappengajian makkoe, pallawangenna mangaribi issae, itu sebenarnya mabbarakka, nasaba selain antara waktu sholat kita menunggu waktu sholat, kita juga dalam keadaan ada wudu. Bahkan wedding tauwe massu majjenne ko mattangangi mangkalinga ceramah, nabatal jenne'na. Wedding mapparamisi massu majjenne. Tu barakka'na jenne. Jadi meloki matinro, ajjenneki. Meloki cemme, ajjenneki. Apalagi ko dio junnu, siba dio sunna Juma. Iyaro cuma iya dio sunna Juma kan mandi dobol. To dio jolo gangka mapaccing alelewe, puraki massabu, puraki massampo. Kemudian setelah itu, mandi kembali, dioki pemeng. Tapi iyaro dio yonna, dio majjenneki, tapi deni bissai ajewe. Menyapu kepala, mengusap kepala dengan telinga, nappa to cemme, purapi cemme, nappai mabbissa kaje. Tapi di saat mandi itu tidak mengangkat kaki, itu yang paling utama. Cuma iyami mandi sunna Jumate, makkeda to panritae, mandi sholat sunat, mandi sunnah untuk sholat Jumat atau mandi sunnah Jumat. Kan itu dua versi, Pak. Nanti terbagi pendapat. Engka makkeda, dio sunna massempajang Juma. Berarti ero de nalao majjuma, de to nadio. Kamakiro. Iyami ko makkedai mandi sunnah di hari Jumat, namo makkunrai. Kasih salah. Iya ko makkedai mandi sunnah untuk sholat Jumat, berarti iya mimpai sunnaka dio pa memang Jumat. Tapi iya ko makkedai mandi sunnah di hari Jumat, berarti namo de nalao majjuma, isunnakatti dio. Kan makkedai haddesana, "Igsilu qablal Jum'ah." Cemmeko sebelum majjuma. Itu. Iya ko iya. Iya tomi he. Dioki makkunraie. Jadi, ko de to tamareppa ladde, iyana pura dio lakkaitta labani lao majjuma dio toni idi. Jadi mandi sunnah Jumat ki. Pangka tu barakka'na, iya tu dio sunna Juma itu napadde tu apinna neraka. Itu bisa memadamkan api neraka. Biasa mo kapang makkunrai di? De. Ai dena. Itu bisa memadamkan api neraka. Yang kedua, juga sebenarnya hikmahnya itu mandi, cuma memang ulama kita engka siddi dio koro, saya ada ceramah itu mandi sembilan. Mandi sembilan. Iya ko idi makkunrai, iya ko dio sunna, dio sunna ki ko Jumai sekaligus ambil mandi sembilan. Sekaligus tali ero dio sera ero. Ini bukan hadis, tapi itu dalam ilmu hikmah. Iya ko tasappa hadis na itu talolongang itu mandi sembilan. Itu mandi karama namanya, mandinya para wali. Iya mi ko Jumai ni pake, de ni pake kalau bukan hari Jumat. Jadi iyana to dio ko Jumai, to pura majjenne dio cemme, mapacci maneng alelewe, ajenne ni, sukku jenne ta, alani wae ko passero e. Nappa ibaca, "Ya Allahu, ya Allahu, ya Allahu." Nappa iwerrung iyaro wae, inge e ipake. Tania timu e. Jadi baca, "Ya Allahu, ya Allahu, ya Allahu," nappa dia berrungang ko inge e, nappa ibolo ulue sambil menahan napas. Nappa to malasi wae, ibaca, "Ya Rahman, ya Rahman, ya Rahman." Na iwerrung pakai hidung, kemudian disiram sebelah kanan. Kemudian yalasi, malasi ki wae ko passero e, nibaca, "Ya Rahim, ya Rahim, ya Rahim." Nappa iwerrung pakai hidung lagi, baru disiram sebelah kiri. Nappa to malasi wae, nibaca, "Ya Allahu, ya Allahu," yulangi pemeng. Ibolosi ulue, ditiup pakai hidung. Itu diulang sampai tiga kali, makanya disebut mandi sembilan. Jadi, akkatellu okko ulue, akkatellu sebelah kanan, akkatellu sebelah kiri. Tapi lai patterru, aja na tapammessengi. Ada, "Ya Allahu, ya Allahu, ya Allahu." Bolo ulue, nalasi, "Ya Allahu, ya Allahu, ya," de. "Ya Allahu, ya Rahman, ya Rahim." Aga gunana? Upodangi gunana. Iya ko engka tau mandi sembilan, ko Jumae, na amalkan mui matterru, degaga anakna barani bali-bali. Pasti itu. Iya ko engka tau maderri yewa ko anakna, debi napake itu. Iyana dio asiramo tau e, degaga anakna barani bali-bali itu. Itu semua tunduk. Iya ko tamparengngi anakta, makkedai gurutta, namo massemmeng mo mitau to. Iya. Itu barakka'na itu mandi sembilan. Yang kedua, makkedai to panrita pahikmah itu, siba pahakikie, iya ko mandi sembilan najama tau itu, de to tu nassarang sibawa to siallebinengengnge. Jadi, iya ko engka tau maderri mappangewang sibawa benena lakkainna cede-cede ronta, suroi mandi sembilan, hilang itu. Karena itu mandi sembilan menutup pintu jin masuk ke dalam tubuh itu selama 1 minggu. De nakennai santet tau itu ko dio serai. Juga tidak akan kerasukan jin. Ya ko engka anak maderri ya tama-tamang, suro bani dio mandi sembilan, lettu Jumae mangolo ya tu de natamai jin. Itu barakka'na. Jadi ya ko engka anak tuli memi ru'ya cede-cede malasa si cede-cede, suruh mandi sembilan. Paja itu. Iya. Apa iya tu dioe engka dio pitu, engka dio asera, engka dio sulapa appa. Iya ko dio sulapa appa itu untuk mandi jenazah. Iyaro gufranaka ya Allahu wa ilaikal masir. Gufranaka ya Rahman wa ilaikal masir. Gufranaka ya Rahim wa ilaikal masir. Gufranaka ya Rabbana wa ilaikal masir. Ah, iyanatu yaseng dio sulapa appa. Narekko purani icemme tau matewe sukkuni, engka tu dio pattutu, iyana riaseng dio pattutu, yalengngi wae, iyatu wae paccappurengnge, lai bolo-polokkui ajena lokko ulunna, lai sambekoi passeroe, deni bolo makkoe, dena pole yase lai yawa, polokko ajena lai yase lokko ulunna. Jadi lai yalengngi wae, nibaca gufranaka ya Allahu wa ilaikal masir. Nappa ipatitti lao abio supaya ataunna monri ase, nyalesi wae, gufranaka ya Rahman wa ilaikal masir. Nappa ipatitti lao atau supaya abio na yase. Nappa yala gufranaka ya Rahim wa ilaikal masir. Kemudian dicondongkan sedikit ke depan, deni poppang. Yang penting wedding nagessa wae lekkana. Niala gufranaka ya Rabbana wa ilaikal masir. Iyana riaseng dio sulapa appa. Gunana sitiaseng dio pattutu. Nah. Tapi jarang pake di. Iya mega ko dio paccappurani na bolo rebbang mani. Itu ada dibaca itu. Tapi de napake tau tuo. Untuk orang hidup tidak dipakai. Iyaro dio to mate mi, dio to mate memang mi. Iya mi dio aserae napake tau tuo, karena itu bukan untuk orang meninggal, untuk orang hidup. Engka tu yaseng mandi tujuh. Iyaro mandi tujuh, narekko tongka paddissengenna majame nabbeang, iya tu biasa napake. Tapi dewa paggurung iyaro, Pak, bahaya ko iyaro. Kato gunana liang. Aja na tagguru iyaro. Tellu ayat nabaca. Kato sikiri. Iyanaro mandi sembilan. Iya ko guru sikola, termasuk pembina pesantren, suruh amalkan mandi sembilan. Magai supaya murid-muridnya itu bisa tunduk. Iya. Murid-muridnya itu bisa tunduk. Wah, itu ko naamalkan itu, insya Allah. Ya, ko engka lakkai toli bali-bali okko benena, suruh bani mandi sembilan. Iya. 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 Jadi suruh mandi sembilan. Iya. Iya mi ko mandi sembilan tu bainena, pada-pada ni. Itu ya. Itu. Jadi memang itu mandi dalam ilmu hikmah. Itu sebenarnya dalam ilmu hikmah. Termasuk tu gurutta, saya cari hadisnya, saya tidak temukan. Tapi kalau hadis secara umum kita bisa temukan. Saya kemarin itu ditanya, Pak, engka SMS ka, masih ada SMS-nya di sini. Napodangnga makkeda, engka je pendapat Ustaz, makkeda iya gare ko purai baca-baca nanrewe, de nawedding yanre, Pak, pura jaru-jaru setang. Iya. Jadi pura mabbaca doa wariala tauwe, pura mabbaca doa salama, aja na muanre iya tu, pura baca barasanji, aja muanre, apa pura najaru-jaru setang. Makkedaka sibalikangi kapang. Justru iya kongka anre deni bacang ayat kursi, iyanatu najaru-jaru setang. Saya mengambil dalil umum, Pak. Saya tidak mengambil secara khusus. Makkuye, engka nengka alena pangulutta Abu Hurairah, ini hadis sahih. Pangulutta Abu Hurairah, laisuroi okko Nabitta yalengngi tugas menjaga Baital Mal. Onroanna sekkae, sekka karoma. Iya ka biasa, karoma nassekka tauwe. Iyaro gudang onro sekkae, Abu Hurairah isuro jagaiwi okko Nabitta. Tapi iyaro Abu Hurairah, iya ko tamai mita iyaro gudang karomae, heran. Nasaba iya ko pura napakanjaki lenne'na iyaro karomaero, napakanja, napabbulu-bulu, napakanjaki, magi nengka magaru-garu ko elei. Pada kongka pura nala te sesa. Najaru, jaru-jaru. Namakkeda, namakanja je seddi bateku palenne'i, makanja bateku susungngi, magi nengka tajjaru-jaru. Sehingga napodangi benena, keluargana makkeda, "Iya matu kuanni nulle engka tau minnauwi sekkae. Alengnga meka taba ko ri laleng gudangnge, laca pole saliweng muitanga." Ero. Jaji tamani okko ri laleng, pada didi makkeda masigitta e. Nagonci pole saliwenni pintue, monroni laleng Abu Hurairah, sanre okkoro sunna, matinro tudang tajangngi makkeda engka je kapang tello minnauwi, sisenna tengnga benni engka tongeng tau matoa. Engka tau matoa, we, najeppu iyaro sekkae naparikantongi. Nabawa metto tarong, makkeda Abu Hurairah, "Wah, iya na metto napangai." Tappa natikkeng. Natikkengi nasa iko jeppe minnauwi sekkae. Makkeda iyaro nak naitikkenna, "We, addampengi ka Abu Hurairah. Engka kasi baineku sibawa anakku okko bolae de siseng gaga nanre. Jadi iyana loka malangngi, masiri tokka lo millau. Jadi wala subbu-subbumi." Makkeda Abu Hurairah, "Wae, yatte ko makko itu alani." Pak berhak memang ko tu malai. Ina tambai ni. Nappa madde. Sisenna lo massempajang subuh Abu Hurairah. Laitane ko Nabitta. Padahal dero nengka dipodangi Nabitta. Makkutanai Nabitta, makkeda Abu Hurairah, aga naseng tamummu na wennie? Tasseleng. Ana wenissengi Nabitta kadang ketamukku na wennie. Makkeda Abu Hurairah, "Ya Rasulullah, engka gare anakna sibawa bainena maliwa salada kasi. Iyanaro nalang karoma." Makkeda Nabitta, "Mabbelle itu." Te. Mabbelle itu. Tapi engka mopi tu rewe matu ko wenni. Makkeda Abu Hurairah, "Ya to anang kerewe, lau tikkeng ya, Pak, na belle." Lo si monrongi, tama si Abu Hurairah ko lacaka pintu. Sisenna tengnga benni engka tongengi, natikkasi. Nasai lau tikkenno, de na ulappessakko. Nasai de. Ubelle memang ko wenni riolo. Addampengika. Accare. Iya makkokkoe engka tamu ko bolae kasi na dega nanre. Tamukku mi wale tania iya, engka tau poleku. Makkeda Abu Hurairah, "Wae siatu." Nasadde kasi nanre masiri ka tu. Makkeda alani pale. Rewano, nalani. Laoni pemeng matinro Abu Hurairah, senna lo si massempajang subuh Abu Hurairah. Laitanai siokko Nabitta purana massempajang Nabitta makkeda, "Aga naseng tamummu Abu Hurairah?" Makkedai Abu Hurairah, "Engka gare tamunna ya Rasulullah napanre, engka tongengi rewe." Makkeda Nabitta, "Mabbelle itu." Ibu nasi. Makkeda Abu Hurairah, "Manengka ka Nabitta ya, balle tapi engka mopi tu rewe si." Makkeda Abu Hurairah, "De no tarima lasanna ko engka mopi rewe, lau tikkeng memenni." Ka tikkengi. Sisenna malam ketiga, engka tongengi. Lai tikkeng. Nasiorengi Abu Hurairah ko tianna gudangnge, nasadde ulappessakko. Meka bawa ko lo siruntu Nabitta. Apa duampennia mubelle. Mappalece, mappalece, na deje na melo lappessang, makkadamani onna e, Abu Hurairah, maingekko. Tallaca pintue, tallaca jendelae, taggonci pole saliweng tapi tamaka. Makkeda Abu Hurairah, "Iya di. Kega mola?" Nappa-nappa nakkeda, "Kega mola?" Naseng, "Iya mola tama, pintu mato mola tama." Nakapeko carana na tabbukka, naseng iyanaro kalebihanku. Ulle tembus agagana mo taggonci. Wah, mammula Abu Hurairah naseng tau jago hayye. Makkedai onnae, melo go Abu Hurairah, lau pagguruko, tapi to majjanci. Lappessengnga, tapi upagguruko. Kada iya ko engka wedding mubaca na de utama. Namo tabbukka, bettuanganna de utama, namo engka massau, de utama. Tapi iya ko mubacai, tapi syaratna, iya ko upagguruko lappessengnga, makkeda Abu Hurairah cocok ni. Ulappessakko, yang penting upagguru. Makkedai, bacai ayat kursi, ko mututui pintummu. Baca ayat kursi, ko mututui jendelamu. Iya ko mubaca mu iya tu de utama. De to sia ulle tamai. Nakkeda Abu Hurairah, "Oh, makkiro," kada iya, nalappessa tongeng. Sisenna lo massempajang subuh Abu Hurairah, laitanai ko Nabitta makkeda, "Engka mui tamummu Abu Hurairah?" Makkeda Abu Hurairah, "Engka ya Rasulullah, pura wassakireng okko tiangnge naseng meka bawangngi, tapi wae majjanci sibawa iya." Makkeda Nabitta, "Aga?" Makkedai, "Napodangnga ya Rasulullah." Tamaka okko ilaleng gudangnge natallaca pintu, iyaro naseng paheranga, pekko carana natama, natallaca, tapi napagguruka. Makkeda iya ko mubaca ayat kursi de na utama. Makkedai Nabitta, micawai Nabitta, nappa makkeda, "La, mappammulai Nabi Adam nabbelle, nappanna tu mabbicara tongeng." Makkeda Abu Hurairah, "Niga iyaro?" Makkeda Nabitta, "Iyanatu yasengnge bellisi." Iyanatu jing. Makkeda Abu Hurairah, "Manengka?" Makkeda Nabitta, "Iya. Tongeng iyatu napaue. Na de tu nangka napau tongeng tuli mabbelle mitu. Nabi Adam nabelle to. Iko manatu nappa mabbicara tongeng." Jadi iyatu ayat kursi, Pak, ibellisi mi paggurui Abu Hurairah. Nassabari naissengngi makkeda iya ku ibaca, de natama. Iya nanala dasar tomatoatta riolo makkeda iya ko engka anre, bacangngi ayat kursi. Bacangngi Fatihah na barakka, bacangngi ayat kursi supaya aja naganggui setang anremu. Pintu bola mututu, baca ayat kursi. Meloko cemme, okkoro wae bacangngi ayat kursi nappa muloddo, nappa aja naganggui. Iya manengmi ro nala penjabaran. Cidimi haddesa'na, tantangi anu na sejarahna. Tapi kai napau, makkeda de utama ko mubacai. Berarti ko ceki natamai okkoro tagganggu, baca ayat kursi. Kan makkiro. Berkaitan na pakkutanana taiya makkeda ko engka anre pura baca-baca, najaru-jaru setang, lao podangi dakku sibalikangi kapattu. Iya ko pura mubaca anre nangka mo ayat kursi mubacangi de najaru setang iya tu. Iya mi atu tau de nabaca ayat kursi najaru setang anrena. Tiga makkiro. Awak di naganggu. Jadi okku itu sitonganna. Makanya saya sampaikan, iyaro anakta ibacangi ayat kursi, yakkatenni ulunna nappa ibacangi ayat kursi. Termasuk ru'ya itu, alewe palenna ipala limai makohe, nappa ibaca ayat kursi. Iya, itu ampai engka tu tau mappaggurung tapi leppang. Ko engka gagatta mangilu-ngilu, mapeddi-peddi. Makkeda, maderri tu makkeda, de toje nangkau, aga iyaro istilahna ogi malekko subuh. Di, makkeda malekko subuh. Kega sa malekko subuh de nangka nacappu leko na mapeddi. Makkeda malekko subuh. Iya tu ipake ayat kursi. Tapi akkapituki leppang. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Okkoro mim e to leppang okkoro. La ta'khuzuhu sinatun wala naum. Leppang syukur. Jadi engka tu ayat kursi kapitu telleppang, engka to katellumi, engka to kasera. Jadi maddupa-dupa tu napake te. Tapi ya ko de tulle tabaca bawani. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khuzuhu sinatun. Okko pala limatta. Nappa tawarrung, tapalennai. Masem-masem pi nappa tasapu. Mapella matotu. Ya ko mapella-pellani hawana tasapuni. Illaui barakkana. Tu ayat kursi. Makkiro. Jadi magampang mo tu pabburana. Tapi aja na iya mini baca ko to mapeddi. No, aja na iya mini baca ko to mapeddi. Pa mega tu tau mapeddi pi nappa mabbaca. Tette siana tamu tu. Tamani. Apa tellu jawi tadi ga pada-pada. Kurang 15 menit, tette 10 ya ri monri. Tette 7 liwat 2 menit iya. Jadi, iya kapang tonga di? Oh iya. Jadi itu penting saya sampaikan. Itu ayat kursi. Kemudian saya kembali tadi. Iyo nak dio aserae pae, siapapun boleh melakukan. Perempuan supaya aja naganggu ki jing, ya ko engka tau maderri, de na matinro matanna. Kato tu tau maderri tak duampenni cia matinro matanna. Tuli manre pabbura tidur. Aja na tanre obat tidur, cukup mandi sembilan. Atau ko de ta dio mandi sembilan, ko de na dapi Juma, cukup membaca, "Innallaha malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad." Nappa tatutu, tagatta nappa sa, tanappa kiliu. Insyaallah matinro ki itu. Iyatu obat tidur yang paling bagus ko engka tau cia matinro matanna. Iya. Jadi, tapi ya ko mandi sembilan itu juga untuk supaya tidak kena gangguan. Jadi itu yang paling bagus. Jadi anak-anakku, termasuk tadi itu menutup jendela, menutup pintu. Iyanatu nangka makkeda tau maderri engka tedde dina, tedde ngaganna, itu bisa jin. Makanya bacakan ayat kursi ketika menyimpan. Itu termasuk. Ya tomi itu nama dari tedde dina te ku makeddi. Ya kono mapacci de nala ijingnge kono mapacci. Ya tomi tu kono macarepa nangka ko tu nala. Ya ko nadapi ni wettunna ilegga na de ni legga angka lalenna nadde. Tapi ya ko makanjai sekka na Puang Allah Taala jagaiwi. Neko Puang Allah Taala jagaiwi de. Engka tu paddoangeng tuli paggurung itu bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli. Na iya mi tu ibaca akkapitu. Tapi namo tabaca iyaro, ko de tapassui sekkana taddetto. Apa makkedai Puang Allah Ta'ala, iya de tarima iya tu, nangka tu duina tau ko tu monroi laleng. Ah, iya nani baca iya tu narekko mapaccingi. Jaji tibaca bismillahi ala nafsi wa mali, itu mal harta. Nasaba asemmu po wappesabbiangengngi aleku, waramparakku sibawa keluargaku, idi mitu jagaianga. Alena. Nappa itutu bismillahi masya Allah, la quwata illa billah. Supaya alena tongeng mionri massarahkan sepenuhnya. Insya Allah. Iya ko aga-aga meta sala iya tu tabaca. Anak-anak tami jokka lao makkuliah. Iya to ti bacangi. Melo ilotto ko kampong na tau iya tu elengi. Bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli. Bismillahi masya Allah. La quwata illa billah. Iya matotu ibaca bismillahi masya Allah ko lolongengi waramparang. Melliki oto baru na tappa ita. Tappa iya tu ibaca supaya aja ninnaui tauwe. Melliki sandala, bunga yelli sandala, tappa iya tu ibaca supaya aja nateddeng. Iya. Iya dibaca. Iya mettomi tu nappagurung Nabitta makkeda, iya ko bunga mappunnai ko gaga baca iye. Bismillahi masya Allah, la quwata illa billah. Iyanatu ampai tekko yamang noki oko timpa lajana bolana. Yarega ko pintunna. No yase'na pintu yo pidi assalamualaikum. Padahal itu yang ditulis itu bismillahi masya Allah, la quwata illa billah. Iya. Supaya setiap mita bolana tette'i kui Puang Allah Ta'ala napasanre. Iya. Maega tu maega itu yang ditulis. Tapi aja ni oki bawa deni baca. Nah, itu. Ya, saya kira ini yang penting saya wasiatkan. Saya kira cukup sekian. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.